phakathi kwamadoda amakhulu angabefundisi ngibona basendithetha ayikho lula njengoba ubani anokuyicingela yenye yensika zevangeli lelixesha eli ithi into yam ukuba ngaba ihistory yakho akuyazi awuzukwazi ukuba abe besenza lento ngaphambili babethe kaphi. Okwesibini, zintoni izinto onokuzenza wena ukuze ungabisawela kwii-potholes, kwii-pitfalls ababetheka kuzo abangaphambili. Kwimo yebandla into eyenza uba u-antichrist okanye isatanism ingengathi inamandla, ibandla aliqondi into yokubaluleka kokuba abazalwane bazi ukuba sekunjenjenje kwenzeka ntoni, yonakalaphi, yabethekaphi, singenza kanjani ke ngoku ukuze phinde ihlaziyeke. Kulapho ke ngoku liqala khona ibali le-history of the church, the history of Christianity. Iqala laa nto kubapostile okanye singayiqala kuKrestu. uYesu Krestu ukwehla kwakhe uThixo emzisa emhlabeni bekune-challenge yobukumkani. Athe uThixo kuGenesis chapter 1 verse 26 wafuna ukwenza i-universal kingdom, ubukumkani obuqulatha yonke into ephilayo esemhlabeni, izilwanyana, izinto ezingaphiliyo kodwa ezisetyenziswayo, efuna zibe phantsi kolawulo lomntu. Ibizwa loo nto nguThixo uba yi-universal kingdom. Bubukumkani awayifuna uba apha emhlabeni bufane ncakasana nobusezulwini kodwa busenziwa ngumntu. Kulapho khona inyoka yangena yalichitha icebo likaThixo lobukumkani bakhe basemhlabeni owayefuna bufane ncakasana nobukumkani bakhe basezulwini. Amen. Waza uThixo kwiintlanga zonke zazikhona emhlabeni efuna ukuphinde azame icebo lokubuyisela laa universal kingdom eyachithwa nguSathana. Wazikhethela, akukho bani onokubuza uba kwakutheni azakhetha uhlanga lamaJuda. Walukhetha olu hlanga lwamaJuda walunika ikingdom. Wayithi mayike ikingdom yakhe iphathwe ngamaJuda. Zonke ezinye iintlanga ezazikhona emhlabeni kwathiwa mazikhonze oothixo bazo. Yabizwa ngokuba le kingdom yi-theocratic kingdom. Le theocratic kingdom awayifuna uba ukubuyisela obukumkani buchithwe nguSathana ngayo. Still abantu belo xesha amaJuda abahamba ngokwemimiselo kaMoses nemithetho yelo xesha. Selemise abaprofethi uThixo ebabonisa izinto angazifuniyo nezizokwenzeka. Still abantu abagoba uphondo baphulaphule ukuthetha kukaThixo. Wabona uThixo le nto eyenzeka emhlabeni icebo lakhe ngeke latshiveke, makancame yena unyana wakho Yesu Krestu azohlaza ubukumkani ngaye. Athe uKrestu Yesu esifika nje sele ene-assignment yobukumkani. Waqala ke ngoku le kingdom, le sithi i-church kingdom. I-church kingdom ayiqalanga kuKrestu. Jesus was the preparator of i-church kingdom. But ngexesha belapho besithi ubukumkani bumazulu busondele. Amen. Ke wayishumela umntanga mfeketho kancinci lento
ebepreparisha uba ezokuyisela obukumkani. Then ke ngoku uthe akuba uYesu efile kwazovuswa this kingdom ekuthiwa yi-church. Ivuswa le kingdom ekuthiwa yi-church ke ngoku ivuswa ngabapostile, kwathiwa yi-early church. Le kingdom yabapostile yaliwa emveni kokuba uKristu emkile. But abapostile basebenza kakhulu, amandla kaThixo ehle kakhulu ngabapostile. uSathana wangena ngeRoman Empire. iRoman Empire i-empire abangcwele i-kingdom, i-empire, i-kingdom ekucakuba ubukumkani bobumnyama bangena ngeRoma ukuzawudiliza ubukumkani bukaThixo. So le Roman Empire into eyenzileyo kukuba izipho zikaMoyingcwele ne-fivefold ministry kwacakuba iintsika zebandla ezenza ibandla libe strong zizipho zikaMoyingcwele kunye ne-fivefold ministry. Kwathiwa singaziyeka zonke izinto amaKristu aqhube ngohlobo lwazo, kodwa makungabikho mntu ozawuphinde enze njengabapostile, because abapostile babulawa bonke kabuhlungu, brutally, kwaze kwasala abantu ababengabalandeli bazo i-apostles ekuthiwa zii-desert fathers. Ngobani i-desert fathers? Ngabantu ababona xa kubulawa abapostile kabuhlungu, kukhutshwa le nto kaKristu ayishiye kubapostile. Baze abatata bathi asikwazi uba le nto sasiyifundisiwe esishiywe nayo singayijikela kuba iRoman Empire ibulala iChristianity. Bayohlala ezintabeni ukuze kuthiwa zii-desert fathers. Ekuthe because ukumkani or empire eyayiphethe ngelo xesha yayinguNero, wayekhothele kakhulu. Kwatshintshwa i-empire yeRome kwangena uConstantine. Constantine uThixo uke wenza isityhilelwanyana ngayo, wabona umnqamlezo. Akubona lo mnqamlezo ibe khona into engena kuye yokuthi noko abantu bangamaKristu masibaxolele ngoku. Kwabuyiswa eza desert fathers nguConstantine, etshintshe imithetho ke yaqhuba ngokweRoma. Kwathiwa yenzani ke ngoku oku, banikwa igunya lokuba wonke umntu ongengomKristu mtshutshiseni. Ukuze kuqale iRoman Catholic Church kwabekwa uPope ukuba uPope makamele le ndawo kaJesus, aze umntu onesono axolelwe nguPope. Wonke umntu ofuna ukuncedwa nemihlaba yabantu abangengawamaKristu ayoxuthwa efakwa eRoma. Yiyo le nto nangoku ayikho ibandla elinomhlaba nje nge-Roman Catholic Churches, because banikwa igunya ngoseni uba yonke into engumhlaba ithatheleni kuni niyoquthe, and you may even kill them abantu abalwa nani. Yiyo le nto amaSulumane esilwa namaKristu, because abazii-victims amaSulumane ngelo xesha. Kwakukho into ekuthiwa zii-crusades. Njengoba sinee-crusades thina ezizintene zevangelo, igama elithi crusades libi kubantu abayaziyo into eyenziwa zii-crusades. Kwii-crusades bekuyigumgedle lokuba bahlangane abantu ngamaKristu uba sawuathekha phi ngoku, sawuathekha kweyiphi indawo, siyoxutha ntoni, imihlaba. So amaSulumane axabene namaKristu during the time of i-crusades. At the same time, yinto ewalolileyo amaSulumane so that abe ahead of asuba azilwela. Mamela ke ngo-1500 kulo process yentshutshiso iRoman Catholicism ibulala the so-called Christianity, Moyingcwele, the gifts,
and the fivefold ministry abantu bephila ngokuba izono zabo zixolwe ngumuntu ongupopu ongumoni owenza bonke ubutshibilikithi ezimele ngesihlalo semonarch. Mamelanga, kuthe kulo thuba uThixo wakhweleta one of the monks onongendi ababelapha kule empire yaseRoma ekuthiwa nguMartin Luther, wahlangana nescript esithi eBhayibhileni, because iBhayibhile ifike ngo-1300. So ngeli xesha ukugqitywa iBhayibhile xa beyilanda, but ngoseyingu-1500 ngoseyikhona iBhayibhile, wabona umqulu, wafumana umqulu, wafumana indawo ethi the just shall live by faith. Wathi uyaxoka uPopu, ndimbambile. Wathi uyaxoka, kunendoda eyaphalalayo izono zabantu ezaxolwa ngegazi layo. Ngeke Popu uyaxoka uba wena unegunya loxola izono zabantu. Wena qala awunagunya kwisono sabantu. Kwacaba uthinte ibhati engathintwayo umuntu omkhulu iPopu yaqala ngendabandaba. Ukuze ke ngoku uMartin Luther afuna uassassinatwa, afuna ukubulawa, abe yi-refugee. But kulo process kwaqala i-movement endifuna uqala ngayo ngoku ekuthiwa yi-Protestant movement ka-1500. So andihamba niyabhala madam ndifasti kakhulu nizokwazi nithembe izinto zilapha ezithethayo. Alright, ngo-1500 yaqala i-Protestant movement. Kwayigama lithi Protestant. People were protesting against the Roman monarchy. So ithathe iperiod ye-100 years yonke eliwa uMartin Luther, iliwa lento yakhe. But after 100 years kwacaba ngoku iya beyisakhisha, iya iba neutral, iya ingabinamandla because bayayitwa. Kwazovuka another movement ngo-1600 eyayilishwa ngoJohn Knox, John Calvin. Yeah, so but take over kule movement evangelical movement of 1600. Nayo ke yawenza umqhele wayo kwathi ethubeni ukuba yayiliwa lento yaya ineutralizeka, ukuze ngo-1700 kuvele oJohn Wesley neholiness movement. Yiyo lento iwisile, ndiye nichaze uba why iwisile ilibandla elisindisiweyo. Yinto uba uJohn Wesley wayifumana intsindiso pha kwela kubo engumtshetshi, wayifumana. But into eyenze amawisile angathethi ngalwimi zintsha is because iPentecostal ibiseza ngaphambili, but amawisile ayifumana genuine salvation through uJohn Wesley ngeperiod ka-1700 ye-holiness movement. So uyeva nje uba kubuyiswa ubungcwele, which means kuqala ngoba uThixo abuyisele i-holiness, because there will be no Pentecostal without holiness first. Ngo-1800 oJohn Wesley bawusika umqhele, kwafika i-movement esemveni kwabo eyongeza because of holiness. Kwathiwa akhona amandla okuphelisa, kwade kwathiwa ngamagqirha wamoya bengemkelwa aba bantu bale movement wa yi-power healing movement of 1800. This power healing movement of 1800 iqhubile kamadoda, yiyo le eyasisa ekukhongozeleni back our Pentecost. I-Pentecost eyayike yakhona during the time of the first apostles yacinywa yi-Roman Empire, ayabikho. Kuzothi ngo-1900 in Azusa Street in America, a certain pastor eyancedwa nguThixo kwi-students zayo yabafundisa i-sanctification, i-justification, i-purification. Yathi makufunde nencwadi yezenzo, bayifunda abafundi, bathi kodwa khona lento esiyifumeneyo but esingakagqibeleli kuyo. Wathi sibone ngathi kwakukhona into enokubekwa kwezandla, khawusibeke izandla. Awathi wakuyibeka lento kwehla uThixo, ukubuya kwe-Pentecost, ukubuya kwe-tongues, ukubuya komlilo. Ilizwe lonke lathunukaleka
ngenxa yepower yefire eyehla eAzusa Street in America. Kude kube khona into ekuthiwa i-Azusa Street Revival, and i-Faith Mission libandla lokuqala apha in South Africa eliwubambileyo lo mxholo, hence i-Faith Mission kuthiwa libandla lakwamoya. Okay, ndiyawunipha nje into encinane. During the period yokwehla kwalamandla kaThixo iqale in America yeza ezantsi eMzantsi Afrika. Umuntu ozise lento nguHazelmark noJohn G. Lake ngo-1908 befike eFaith Mission, iZayoni iFaith Mission yaqala lamandla ePentecost. But before 1908 kunento eyenzeke ngo-1906 ithi lento ukwehla kwamandla kaMoya Ingcwele ngomlilo kwathinteka u-Antichrist in the world. Mandiphinde lento, ngokwehla kwePentecost ka-1900 kunento eyenzekayo emkhathini, kunento eyabhida uSathana, wathi lo mlilo esasiwubulala kubapostile uphinde wabuya. Niyakhumbula abapostile babethe lo mlilo? Kwathiwa lo mlilo abapostile esababulala brutally ngenxa yawo uphinde wabuya. Nako in America eyazusa masithini, wataba i-operations kaSathana azenzeki tu because of the fire of the Pentecost. Ukuze uAlice Bailey negqiza lakhe kube khona i-summit, World Summit of Satanists ngo-1906, kuhlaliwe kwenziwe umgaqo siseko ka-Antichrist we-Satanism ukuze ibandla zelisuffocatewe ngale mithetho ka-1906 ka-Alice Bailey. Niyayazi ke, iyagooglishwa. When you Google zothi Alice Bailey 10-point plan to destroy Christianity, iphuma le mithetho ilishuma. Ndiphinde xa uyifuna uzawugooglisha uthi Alice Bailey's 10-point plan to destroy Christianity. Yile mithetho ilishumi eyenza uba wonke amazwe akhululeke after 1906 aphathe ngohlobo olunye olulandela u-Antichrist. Hence nelizwe lethu laseMzantsi Afrika lingene kule loophole unaware. Ngo-1994 kwamkelwa ama-resolutions ka-1906 eSatanist, imithetho elishumi. Laphathwa ilizwe lethu ngemithetho elishumi eyenziwa under the sea kwi-World Summit of Satanists, World Summit of Satanists of 1906. Hence ngoku kunje also in our country. Imithetho eyaqinqwa ngo-1906 by Alice Bailey and those Satanists who were there. All right, mandidlule nge-movement zam ke ngoku so that ndiyanirhobisela nje kule nto uba iSouth Africa isengxakini because of imithetho eyenziwa ngo-1906 ngu-Alice Bailey. Then xa siya kwii-movements siphele ku-1900 masinyuke. Ngo-1900 ukwenyuka yaqhuba i-Pentecostalism, whereby sibe namabandla anje ngo-Faith Mission, ngo-Assemblies of God, ngo-African Gospel. African Gospel izalwa yi-Full Gospel Church. I-African Gospel ibekho because utata uChiliza, Job Chiliza, oyikhokhele kwi-Full Gospel kwasho ukuthi abantu abamnyama banezidingo ezispecial, wabacelela kwi-Full Gospel uba makube khona ibandla le-gospel elizawuba specifically abantu abamnyama. Kwaqalwa i-African Gospel, iphuma e-Full Gospel Church. So i-Assemblies of God, African Gospel, i-Full Gospel Church, i-Faith Mission, i-Baptist, amabandla amahlanu azalwa ngePentecost ka-1900. Then ngo-1950 nibambe le nto, ndithe zimbini izinto u-Emperor, uPope, iRome eyazilima zayo. Yintoni?
Pentecost, power of the Holy Spirit, plus the fivefold ministry. Then every say shorter, kuku introduce of a fivefold ministry back to the church. Ekuthe on 1950, during the period of Billy Graham, no Oral Roberts, uThixo wabuyisela the first office from the fivefold ministry, office yobuvangeli, because Billy Graham baziwa njengabavangeli bodume of 1950. uThixo was bringing back a fivefold ministry through Billy Graham. So ngo-1950 kwaqala i-latter rain movement. Yile engunobangela uba kubuyelwe kwincwadi yabase-Efese chapter 4 verse 11. Kubuyelwe back uThixo introduce the fivefold ministry yaqala. Ekuthe after 1950, after uThixo egqibile nge-evangelical office, wathi let me introduce a pastoral office, because awunopastorisha bengavangelwanga. For a decade kuvangelwe, bavangelwa, kwafuneka ngoku bolisiwe. Then ngo-1960 kwaqalisa le movement yoba boluswe bapastorishwe, kwathiwa yi-charismatic movement. Lizale in-ministries apha emhlabeni, the so-called ministries, zizalwa nge-charismatic movement of 1960. All the ministries in the world. Right. Kwa-introducwa i-office yesibini ye-fivefold ministry, a pastoral office, leyo kwelusa. Ekuthe ngo-1970 kwa-introducwa esithathu, because bavangela bolusa badinga ngokutoni umzinzisi, utishala. Kwa-introducwa i-office yesithathu kwinto ekuthiwa yi-faith movement of 1970. Yona yaintroducer this office yebutishala. Kwashota zambini. Ekuthe ngo-1980 kwa-introducwa leyo kuthiwa yabaprofeti, prophetic movement of 1980. Kwasala yanye ukuze ibandla libe ligqibelele. Ngo-1990 uThixo introduced i-apostolic office, yaba igqityiwe i-fivefold ministry back to the church. But kuba ezi zinto ibandla lingazitsali izinto zalo, laphoswa kukazi uba i-fivefold ministry is back into the church. Bazalwane, there is no church without the fivefold ministry. There is no fivefold ministry without the church. Hamba namke. Ngo-2000 ibisegqitywe i-fivefold ministry. Nansi ke ingozi. Whenever uThixo introducer i-office, there is a special power eseza nalo office. Then iBhayibhile ithi, when the enemy comes like a flood, God will raise his standard against him. Siyavana? So now verse yabetha back kuthi ukungaboni kwebandla ukuba uThixo uzise lamandla, utshaba lawabona amandla lasivepha ngawo. Kwade yangu-2000 apho uThixo ubeqalisa ibandla, apho ithi iBhayibhile, ndiyakulakha ibandla lam phezu kwesiseko sabaprofeti nabapostile. Lo nyaka wemillennium kwakuthiwa kuyagwetywa yayingunyaka wokuqala kwebandla. How? Previously uThixo ubevuma umuntu, noma ngumvangeli aqala icawa, noma ngumfundisi aqala icawa, noma utitshala aqala. But as from 2000 till to date, ibandla likaThixo lima because of apostles and prophets. Nangoku kunzima umqala icawe egenuine ngoku, unless ukwi-gift yebupostile or yebuprofeti. Inkonzo ezininzi zabazalwane azokheki, because ayilo xesha lokuba umfundisi, pure pastor, aqala icawe ngoku.
ayinoxesha loba pure evangelist iqala icawe ngoku, ayinoxesha loba itishala icawe ngoku. The so-called church izawumiswa kuba kusebenza igifts zokwakha ibandla ngokwe-foundation zikaThixo. Gifts ezimbini, apostles and prophets, nazo zisebenzisana zingahlabani. Mamela ke, wayigqiba uThixo ngo-2000 yonke into yakhe. Masibaleke ngoba ngcoba ibandla lisemva kangakanani. Sizawubala from 1950 to 2000 besigqiba ntoni, i-50 years ibandla lisemva kwinto zikaThixo. U-edishe another 10 ngo-2010 ibandla belishiywe ngamandla kangangeminyaka eyi-60. Ngondithetha nani ngo-2019 in terms of i-540 ministry, ibandla lisemva ngamandla okuhamba noThixo we-540 ministry kangange-69 years as I am preaching now. And bazalwane, this power, losing this power, gives rise to Antichrist to control the church. I don't care, bazalwana, bangashumayela abantu. Satan does not care ngabantu abashumayelayo bengazi bakuxeshana. Ndinika into ezawuthi umuntu noma sowuphi amandla bazalwane alele kwi-540 ministry to build the church. And the church of today isemva, ayiyazi maxeshana. I-challenge ongazi ixesha kukutyisa abantu isidudu kuzawulalwa, because awuyazi menyu emele kutyiswa abantu ngokokwamoya. And abantu belixesha ba-confined ekuthetheni eloquently. Abantu belixesha abawazi umyalezo, bafuna umuntu othetha kamnandi. If ngelixesha ungumuntu okhumusha kamnandi, if ngelixesha ungumuntu odriver fancy cars, if ngelixesha ungumuntu onemali, if ngelixesha ungumuntu ohlala kwindawo ene-status, you'll have followers. And Satan uyabathanda abantu abanjalo, because they will never build the church of today. Ndizothi kuni xa ndinishiya amadoda, watch out. Vukani. Vukani. I've been preaching this years, but abantu abakhona understand. If there is a message engafunwa ngu-Antichrist, is the people to understand what time is it, because ixesha lihamba namandla exesha. Ngeke ndithande mna uSathane, because I'm one of the sons of Issachar. Yeah. From the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 32, kufuneka onyana baka Issachar abawaziyo amaxesha. Unless abazalwane uThixo abancede ba understand amaxesha, sazoshiywa ne-prosperity engena holiness, engena moya ingcwele, engancedi bantu, engabasi kubomi ongunaphakade, ebasa ebutyebeni obuzawubola, obuphelelwayo, obungenazona. Mandivane ngelithi ninethamsanqa nina kuba isolution yalento ikwi-5-year plan of LPU endingazuyicacisa ngoku. But the whole situation, uThixo is under control. May God bless you. Amen. Xa sothandaza ke bazalwane bam,